Sigurður G. Guðjónsson, hæstaréttarlögmaður, segir að stjórn fjármálaeftirlitsins hefði átt að efast hæfi Gunnars Þ. Andersens til að gegna stöðu forstjóra. Gunnar sé nú að senda sérstökum saksóknara mál sem tengist svipuðum atvikum og hann hafi sjálfur staðið fyrir í tengslum við aflandsfélagastarfsemi Landsbankans. Gunnar var yfirmaður hjá Landsbankanum þegar hann var í eigu ríkisins og hætti þar 2003 skömm eftir að Björgólfsfeðgar og Magnús Þorsteinsson eignuðust þar kjölfestu hlut. Í Kastljósi kvöld var greint frá innihaldi skýrslu Andra Árnasonar hæstaréttarlögmanns sem hann gerði fyrir stjórn fjármálaeftirlitsins hæfi Gunnars og jafnframt frá öðrum gögnum aðkomu Gunnars að aflandsfélögum í eigu Landsbankans. Niðurstaða Andra var að Gunnar væri hæfur í forstjórastöðuna. Sigurður G. Guðjónsson, verjandi manna sem sæta rannsókn fjármálaeftirlitsins, var gestur í Kastljósi. Það er nú að mínu mati að óhæft að hafa mann sem að lagði grunn að aflandsstarfsemi Landsbankans, verandi rannsakandi það í dag og kærandi menn til sérstaks saksóknara fyrir brot til dæmis á lögum verðbréfaviðskipti og mér finnst að það hafi verið full ástæða fyrir stjórn fjármálaeftirlitsins þegar að þeir fengu þessa skýrslu að draga í efa hæfi Gunnars Andersen til þess að geta verið forstjóri, til þess að geta fjalla á óhlutdrægan hátt eða undirmennans á óhlutdrægan hátt málefni eftirmannans í bankanum og það er verið að boða að fjármálaeftirlitið hafi sendt einhver 70-80 mál til sérstök saksóknara og mörg þeirra tengjast svona svipuðum atvikum og atburðum og Gunnar stóð fyrir sjálfur á árinu 2001.